sebazamile kudlule, sebaqedile bona ngawe, sebekugwabile, akusekho themba, sebaze bashera ney'mpahla zakho. Sebeseka yenzani? Ezokuphama Oh yes. Lento dilele emehlweni wawo babacabanga bathi it is finished, bacabanga bathi kuyelile, bathi shiyelile, bathi qedile. Kathi bebangazi ukuthi kuyena wamadolo, kuyena wamahleleli.
se Jesu se ba ba qetile ha Satana sa plane are it is over but Jesu is not over until I said it is over. Ufike kuseni sabathu ba qetile uJesu wethu akalali akose babile ribala ufika kuseni uJesu sephethi baqethile nawe su ufika kuseni ezokupha amandla amasha
soul. But in judgment, I live on a hand in a mark. I live on a chest. My God, I live on a alikho igama elinjengalo. Bibele re fuwe matla lebitso la Morena Jesu. Ere lebitso lena la Morena Jesu mangwele ohle a tla khumama. Maleme ohle a confessa hore Jesu ke Morena. Ene ha di block ka mangwele ere ba le hodimong. Ere mangwele a le fatsheng. Ore le ka tlase ho lefatshe. A tla khumama. A bolela hore Jesu ke Morena. Jesu wa Nazareth. Jesu ya
fetile. Bona re o fetile. Ka tse ha tse bo re ke qalo ya bophelo. Yena o na re ke qetelo ya bophelo. Ka tse ke qalo ya bophelo. Jesu ha tsamaya Bibele re Jesu ha le Bibileng. A ke re tswile letsatsi la boraro. Jesu o ne a ya diheleng. A ya diheleng. O tseba dihele Jesu. O tseba testi ya dihele Jesu. A fihla o ka ski. Le Satane ke mohlotsi. Matla haya fetile. Le Satane ke mohlotsi. Matla haya fetile. Ai. A fetile matla Satane. Jesu a tsamaya diheleng. A roba kosa a kere na o entele. Jone ke lo ka maaka. Ke a tsamaya ke lo ba lokolla. A ka skia. A re tlisa. Ke bana ba maaka. Hallelujah. A tla tshwere dikhibi. A re ke hlotse lefu. Ke hlotse bophelo. Ke hlotse lebitla. Matla Satane a fetile. Matla Satane a fetile. Bona Modimo o na le matla. Lefu la Morena Jesu le a re phedisa. Satane re mo hlotse matla a hae a fetile. Yena o na re wa hlola ka thuhlotswe. Hobane matla a hae a fetile. Satane hana matla. Bibele re Satane o puruma jwalo ka tau. But a se tau. It's running like a lion. But it's not a lion. Re a tseba lion ya leloko la Juda. Satane hana matla bazalwane. Re mo hlotse Satane. O ne a itjwetsa hore o qetile ka bana ba Modimo. Matla a hae a fetile. Hallelujah. Morena Jesu wa tshepahala. Jesu re mo rapela o tswile a tshwere dikhiya. Jesu a re ke le file matla. Itse ha tswa re ke le file matla. A re ke le file morena bohle. A re ke le file matla. A o hata dinwa le diphephe. Re tsamaya ka matla. Ha re sa tsamaya fela. Sa re tsamaya ka matla. E re a fuwe ke morena Jesu. Rona re fuwe matla. Re fuwe matla ke lebitso la Jesu. Re fuwe matla.
asume isonga